Ima? Aha. Da, tamo kod je kuća. Ajmo tamo! Onako kad ga prekujem gore, ovaj radi mare. Čuje snajper. Okej, šum dole! Može. Vuro. I u redu? Gledaj. Bravo majstore, jebem ti, jesam... Neće izaći s tim. I kad si bio. Prošao je sve ono odvrlići kod ovako dok ne dolazi u vladu. Isto strano. Šta ću tući? No onaj put, direktno onaj put. Vrh šume, sada mi je onako onaj put. Lancer. Čujem, da uvijek ga vrti. Iz Brkića koplja, naravno. Dozgo, da.